Сайхан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад! Ээлжээтэ «Сайн уу, Сайна» гэһэн дамжуулгамнай агаарай долгиндо. Ятага буряад арадай зэмсэгүүдэй нэгэн болоно. Аяар 1976 ондо Буряад Уласай арадай уран бүтээлэй түбтэ анха түрүүшынхиеэ Монголһоо асарагдаһан гэжэ түүхэдэ бэшэгдэнхэй. Тэрэнээс аяар олон жэлнүүд үнгэрэгдэһэн байна. Энэ зэмсэгтэ дуратайшуул, энэ зэмсэгэй аялга дуу соносохо дуратайшуул олон болоо ха юм даа. Тэдэнэй нэгэн болохо Алтана Цыбикжапова болоно, мүнөөдэрэймнай дамжуулгын айлшан. Алтана, сайн байна. Сайн байна. Зай, манай дамжуулгада оролсохо хүсэлөө үгэһэндэш би шамда ехэ баяртайб даа. Зай, шамтайгаа танилсая, шимнай ямар нютагай басаган болоно гээшэбши даа? Би Хяагтын аймагай Алтай нютагай. Алтай нютагта түрэһэн, намтартай хүн байна гээшэш. Өөрынгөө нэгэ заа гэр бүлэ тухай хөөрэжэ үгыш бидэндэ. Би Цыбикжапов Юрын, Буянтуева Баярмаагай эгээл том басаган, доором хоёр дүү хүбүүд. Дүү хүбүүд бии. Зай, шимнай мүнөө хадаа Улаан-Үдэдэ Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулиин оюутан болоно гээшэш. Тиимэ. Хүгжэмшэн болохын түлөө хүн бүхэн гурбан шата гараха, дабаха ёһотой гэдэг. Үхибүүн ябахадаа һургуулиингаа хүгжэмэй һургуули гараха, хүгжэмэй училище дабаха, тиигээд дээдэ һургуули түгэсхэхэ ёһотой гэдэг. Харин шимнай хадаа гурбадахи шатынгаа эхин дээрэ ябана гээшэш. Зай, энэ шатынгаа эгээ түрүүшын шата тухай бидэндэ хөөрыш даа. Би хоёрдохи класста һуража байхадаа хүгжэмэй һургуулида ороо. Заслуженный работник культуры Евгения Дашинимаевна Рампиловагай класста, ятагын класста. Тэндэ би 5 жэл үзээб. Тиигээд 5 жэл соо бидэн бүхы хотоор ябаабди манай уласай, ха? Манай уласай, аха. Тиигээд жэл бүри нэгэл хотол ошоол, конкурс, фестиваль юумэндэ оролсообди, аха. Тиигээд һургуулияа дүүргэхэдээ би училище поступалааб. Училищеда 4 жэл үзээд, заслуженный работник культуры Республики Бурятиин Иванова Ольга Дондоковнагай класста орооб, баһа ятагын класста. Тиигээд тэндэ үзээд, мүнөө би дээдэ һургуулида оюутан болоод ябанам. Ольга Дондоковнагай Иванова класста мүнөө. Ши нээрээ зүб хэлэһэн байна гээшэш, һургуулида һуража байхадаа танай Алтайн һургуулиин басагад, хүбүүд, Евгения Дашинимаевнагай олон шабинар хаа хаанагүй ябажал, өөрынгөө тоонто нютагаа, Буряад Уласаа, Орос гүрэнөө суурхуулжа ябаһан хүнүүд гээшэт. Олон тоото тэмсээнүүдтэ, урилдаануудтал оролсожол, дээдэ шатын дипломуудтал, гран-придэ таамнай хүртэһэн бултадаа гээшэт. Тиимэ. Тиимэ. Ябахадатнай танда концерт, тоглолтонуудта хэр хүнүүд танай угтаад абадаг байгааб? Ну, манай, бидэнэр олон хүнүүд һонирдогшо байгаа. Эгээл һанагдаха хото, город ямар бэ шамда? Эгээл һонирхолтой тоглолто болоһон газар. Санкт-Петербург. Хэзээ ошоһон байгаа? 2000, ой, 18, 17 онуудаар, аха, ошооб даа. Нэгэ конкурс, фестиваль, ну, би уже һананагүйб. Олон городуудые ябаһан хадаа мартаашье байна гүш? Тиигээд мүнөө хадаа шимнай дээдэ һургуулиин оюутан ябахадаа хэр зэргэ һуража байна гээшэш? Һайн, һайн зэргэ. Гэмгээл, гэмгээл, аха. Шинии мүнөө дээрээ багшашни Ольга Иванова болоно. Евгения Дашинимаевна Ольга Ивановагай баһал шабинь байгаа ха юм даа. Мүнөө дээрээ Буряад Уластамнай эгээл һайн мэргэжэлтэн Евгения Дашинимаевна гэжэ тоологдодог. Тиигээд харин Ольга Иванова багшашни Олон дээдэ шатын мэргэжэлтэй үхибүүдые гаргаа гэжэ хэлэел даа. Тэдэнэй тоодо мүнөө дээрээ эгээл олондо мэдээжэ Намгар Лхасаранова болоно. Тэрэнээс гадна Байгал театрнай булта ятагы хүгжэмшэд болоно. Тиигээд манай Алтай нютагаймнай баһал Евгения Томитова болоно ха юм. Тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тиимэ. Тиигээд харин ши мүнөө иимэ багшатай байхадаа, багша тухайгаа юу гэжэ хэлэхэ аргатай гээшэбши? Минии багша Ольга Дондоковна ехэ һайн шанга багша. Ехэ һайн шанга багша. Нээрээшье тиимэ байгаа багшашни, юуб гэхэдэ, саяхан шимнай эгээл түрүүшынгээ өөрынгөө тоглолто үгэһэн байна гээшэш. Анна Сампиловай нэрэмжэтэ музейн нэгэ танхим соо ошожо, шамайгаа булта олон хүнүүд үзэхээ, соносохоо ошоһон байна. Нэгэ хүгжэмөө бидэндэ мүнөө бэлэглыш даа. Зай. Зэ, ехэ баярлаа. Алтана, энэ хэнэй хүгжэм зохёоһоноо бидэндэ тогложо үгэбэ гээшэш? Монгол композиторай Агваалан Сүрэн гээшэ. Һайхан хүгжэм сонособо гээшэт. Тиигээд энэ эгээ түрүүшынгээ тоглолтодо бэлдэхэдээ хэр удаан бэлдэхэл болоо гээшэб? Хэды һара соо? Удаан. Удаан. Аха, үдэр бүри. Үдэр бүри бэлдэхэ хэрэгтэй. Үдэр шэнэгүй наадажал, тогложол байха хэрэгтэй, тиимэ гү? Тиимэ. А энэ хүгжэмэйнгээ тоглолтодоо бэлдэхэдээ, ямар хүгжэмүүдые тоглохо, яаха, хайшан гээд тэрэ нэгэ шэлээд абадаг? Яагаад? Хоюулан багшатайгаа. Эгээл дуратай хүгжэмүүдые хараал. Хараад лэ, эгээл шангаар, гоёор наададаг хүгжэмүүдые абана гээшэ, тиимэ гү? Тиимэ, аха. Уже үшөө нэгэ шамайгаа яагыш даа. Тоглоод үгыш даа. Зэ, ехэ гоё байна. Харыш даа, Алтана. Би нэгэтэ нэгэ һонин соо уншаһан байна гээшэб. Хүгжэмшэн хадаа гээд мэргэжэлээ дээшэлүүлхын түлөө онол аргануудые, олон методика гэжэ хэлэе, бэдэрдэг. гансал энэ хуруугаараа наасаха бэшэ, харин энэ лапшаагаашье хитадуудай яадаг энэ модонуудаар гэжэ хэлэе. Ёлочный хоёр энэ нарихан модонуудые баһал энэ ятаг дээрэ наасахын түлөө хэрэглэдэг юм гэжэ. Ши тиимэ дээрэ яадаг гүш? Ну, ягшаб. Ганса хуруугаар наасахада юунэй түлөө тэрэнээ хэрэглэнэ гээшэт? Абяагаа ондоо болгохо, тембрынь гоё дээшэнь болгохо. Тиигээд тэрэ ёлочный хэрэглэнэ. Ёлочный. Аха. Морин хуурай юугэнь. Смычогынь. Смычогынь. Баһа хэрэглэдэг, аха. А тиигээд сая минии харахада, энэ наадажа байгаад гэнтэ гээд иигээд шангаар энэ дээрэ струнанууд дээрэ болгоод, абяагаа үгы болгохын түлөө тиигээд яанад, тиимэ? Тиимэ, аха. Тиимэ онол аргануудые дээшэлүүлхын түлөө гээд лэ бэдэржэл байдаг һэм байнат. Би тиигэжэ тэрэ ойлгоһон байнаб, шиниигээ тоглолтодо анха түрүүшынхиеэ ошоод шагнахадаа ехэл гоёор намда харагдаа, ехээр шимнай намда ехэ сайшаагдашаһан байна гээшэш. Тиигээд шамдаа мүнөө дээрээ энэ шимнай залуу хүгжэмшэн гээшэш. Энэ мэргэжэлээ дээшэлүүлжэл, өөрынгөө энэ хоёр багшанарайнгаа замаар шимнай ябажа байна гээшэш. Евгения Дашинимаевна Рампилова ехэл дээдэ шатын мэргэжэлтэн, өөрын олон шабинарые гаргаһан байна гээшэ. Тиигээд мүнөө дээрээ Ольга Дондоковна Ивановагай шаби ябахадаараа, энэ багшынгаа нэрыень дээшэлүүлжэл, шимнай ябыш даа гэжэ шамда би хүсэхэ байнаб, юуб гэхэдэ, Ольга Дондоковна багшашни өөрөө гурбадахи ангиин оюутан ябажа байхадаа багшалжа эхилһэн байгаа гэжэ бэшээтэй байна. Тиигээд тэрэнээс хойшо аяар 35 жэл тасарангүй энэ мэргэжэлээрээ ябажа байна гээшэ багшашни. Нээрээ дээдэ шатын багшатай байхадаа ехэшье буянтай басаган байна гээшэш. Тиигээд энэ багшынгаа нэрыень хухалангүй, дээдэ шатын мэргэжэлтэн боложол, өөрынгөө Хяагтынгаа аймагай Алтай һайхан тоонто нютагаал суурхуулжал ябыш даа, залуу дангина манай басаган гэжэ би шамдаа хэлэнэб. Хүндэтэ манай телевизор харагшад, ээлжээтэ «Сайн уу, Саяна» гэһэн дамжуулгамнай түгэсхэ тээшээ болобо. Манай айлшан гэхэдэ Алтана Цыбикжапова байгаа. Алтана хадаа Зүүн Сибириин соёлой дээдэ һургуулиин нэгэдэхи курсын оюутан байгаа гээшэ. Тиигээд удаадахи айлшантайгаа дахин уулзатараа баяртай, хүндэтэ манай телевизор харагшад.